hi atluk na wangin akal tha thei lova kan lo tlan tira akal thei vek to ni khan kalti le te ka hulain hallelujah lal pachu pakilom ro se hi atluk na wangin akal tha thei lova ti chuanin atian na chut po chut thei lova tia ti po hi thei mi lo ni ni masira tu na chung hei katam vek to ate ni amen lal pachu pakilom ro se tharau thirim khoi je sen na ta thun ne lo topin isu krista ming dam na fam kim lo theng ro se amen kan thian nu hi nerve thalaw ni kum nga ve la ni to an chuan a nerve thalaw wangin a kel te hi abaya step te pokal tha thei lawa chu chu ni zan in khoma khan damna lo changa voina te po abai te engma ong to lawa tin ti akhela hian bok lian deuh oma chu chu an zaina hnu chu an na thina chung ana zong chu za ina hian engma ong to lawa damna hat changa ni amen lal pachu pakilom ro se voina akal bai to mi lo va bai chin an zai na nu eng ma po na to lo va tharau thirim khoi la na na thun en lo to pen ro se chenu lang jing ro lal par khiak thar thi che ro se lal pa khiak thi rong bol na i tak sa khise lo awa ngai ni dang turang ni zo lo in khin na zong zong chu lali so krista ming tu na lo ki le vek ro se isu ameng asma nana wanga buai a om hu te na thina atia chu doctorin adam thei to lo wangan ti khan ya tia chung anna te asma te chu dam doi po mang to lo wa adam vek to atini tu amen kan thian pa hi march kha khanin apum pui hi an saya chumi an sai na chu a septic na ti thina a khu zong te a tong zong te hen na thine ni chu chung zong chu zani na hen na lo re fe ka eng ma na om to lo te an sai na nu liam na chu a septic septika kapuhi kumli kumnga vela saitika wangin hetiang dai for veli anna thina tia chu tuna khan are effect to dam vek to tini kumli kumnga website ka wangana to chu tu han re ta fe ka mo